פיין, אונז האלטן דא דף פ ט, עכט אונז האבן זיך, עכט אונז האבן זיך אביסל גערוקט נעכטן, איך וויל צוריק גיין צו עמוד א' אונטן די לעצטע, אויך שלומי איז נישט געווען דא נעכטן special פאר אים, לאמיר גיין איבעיא להו. מען רעדט דא פון א פועל וואס האט א רעכט צו עסן אין די פעלד בשעת גמר מלאכה, במחובר, בטלוש קען ער עסן דווקא פאר גמר מלאכה, איבעיא להו מאי פועל מהו שיהבב באור ויאכל. אונז האבן געזען א הלכה, דף פ ח עמוד ב', אז איינע פון די הלכות איז א פועל מעג עסן אבער ער קען נישט צוברענגן, ער קען נישט טון anything וואס גייט מאכן ער זאל האבן א בעסערע appetite און עסן מער, וועגן דעם מ'טאר עס נישט איינטונקן אין א dip, טאר נישט עסן מיט ברויט, ער טאר נישט, די אלע זאכן טאר ער נישט טון. איז אויב אזוי, אונזער שאלה איז וואס איז מיט roast ן די wheat? ער האט ווייץ וואס ער מעג עסן, א רויע ווייץ האט דאך נישט קיין טעם און קיין ריח, איז ער וויל עס roast ן, הייסט roast ן כאילו ער האט צוגעלייגט עפעס אדער נישט? איבעיא להו, פועל מהו שיהבב באור ויאכל מי הוי כענבים ודבר אחר או לא, הייסט עס אזוי ווי ענבים ודבר אחר וואס דאס טאר מען נישט אדער נישט? גמרא תא שמע רשאי בעל הבית להשקות פועלים יין כדי שלא יאכלו ענבים הרבה, רשאין פועלים לטבל פיתן בציר כדי שיאכלו ענבים הרבה. אז די בעל הבית מעג געבן, איז בעל הבית מוז לאזן די פועל עסן, און די פועל האט א רעכט צו עסן, אבער די בעל הבית וויל דאך נישט די פועל זאל עסן אסאך, איז מעג ער אים געבן וויין, ער טוט עסן וויין, טרינקן וויין אזוי עס וועט אים אוועק נעמען די אפעטיט פון די טרויבן, און ממילא וועט ער עסן ווייניגער, דאס מעג די בעל הבית טון. די פועל מצד שני קען טון פארקערט, ער קען עסן די פיתן בציר, ער קען עסן זיין פיתה מיט הערינג, אזוי וועט אים זיין זייער דארשטריג, וועט ער עסן נאך מער טרויבן. basically זיי ביידע מעגן manipulate ן זייערע taste buds one way or the other אז זיי זאלן עסן מער. איז אויב אזוי איז לכאורה פון דעם אז די פועלים מעגן דא טון א פעולה וואס גייט מאכן זייער appetite גרעסער, זאלן זיי מעגן roast ן די wheat. זאגט די גמרא ניין, זאגט לאכשורי גברי לא קמיבעיא לן, כי קמיבעיא לן לאכשורי פירי מאי, איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, נישט איך פארשטיי נישט, דו פארשטייסט נישט, האסט פארשטאנען מיין שאלה, איך בין מסכים אז אז מען מעג, די מענטש קען טון געוויסע זאכן וואס זאל מאכן זיין appetite גרעסער אדער קלענער, מען רעדט נישט פון דעם, דא רעדט מען די איסור פון ענבים ודבר אחר מיינט אז מען מעג נישט עסן די ענבים מיט א dip, מיט עפעס אנדערש ווייל דאס גייט מאכן זיין appetite זיין גרעסער, מען מעג נישט נעמען די פירי און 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 טון מיט די פירי מיט דבר אחר. דא די שאלה איז לייגן אין א פייער וואס דאס איז בעצם נישט א זאך מצד די גברא, וואס די גברא מעג זיכער, דא רעדט מען פון נעמען די עצם wheat און עס טוישן אביסל, עס גייט צו מאכן taste ן בעסער, איז דאס אזוי ווי דבר אחר אדער מצד שני דא נישט דא קיין דבר אחר, איך עס נישט נאך עפעס, איך נעם די עצם wheat און איך עס עס אויף אביסל א בעסערע אופן, דאס איז דאס איז די שאלה. תא שמע, פועלים אוכלים ענבים בראשי אומניות שלהם, ובלבד שלא יהבבו באור. זאגט די גמרא אז זיי האבן א רעכט די פועלים, עס איז דא זיבן שורות פון א vineyard, יא? איז דא די שורה וואס איז די מערסטע exposed צו די זון, האט די מערסטע sunshine, איז די sweetest. איז אויב אזוי איז די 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 פועלים מעגן זיך איינהאלטן פון עסן די אלע אנדערע שורות, ווייל די גוטע סחורה קומט דארט, און דארט וועלן זיי זיך עסן צום זעטנס. דאס מעג מען טון, אבער ובלבד שלא יהבבו באור. אה, מען טאר נישט roast ן. זאגט די גמרא, געוואלדיג, האסטו ממש א אפענע ראיה? גמרא, ניין. התם משום ביטול מלאכה. די האסט, ס'קען זיין, אונז פרעגן מיר דא א שאלה צו מ'מעג roast ן מצד די דין פון ענבים ודבר אחר. יא, ס'קען זיין די סיבה וואס דארט איז דא א איסור איז ווייל ס'נעמט אסאך צייט. איך האב דיך געדינגען צו צו harvest ן מיינע grapes אדער מיין תבואה. איז דו קענסט on the go קענסטו עסן. דו קענסט זיך נישט יעצט אוועק זעצן מיט marshmallows מיט א פיקניק. דאס קענסטו נישט. איך צאל דיך נישט אויף די שעה פאר דעם, right? דו ווילסט אריינלייגן עסן בשעת מעשה, no problem. אבער דו קענסט נישט די ביטול מלאכה שבו איז די פראבלעם. קיצור, דאס וואס שטייט אין ראשי אומניות דארט אז לא יהבב באור, לאו דווקא מוז זיין אז ס'איז א דין מצד די רעכט וואס די תורה געבט פאר פועל אז ער מעג עסן אזוי ער מעג נישט עסן אזוי, עס קומט נישט זיין א פראקטישע זאך בשם ביטול מלאכה. זאגט די גמרא כי קא מיבעיא לן אונזער איבעיא איז היכא דאשתו ובניו מאי. איינער זיין ווייב און קינדער זענען מיטגעקומען מיט אים צו די ארבעט, און זיי, ער גייט זיי בעטן זיי זאלן roast ן פאר אים, און ממילא גייט אים נישט, גייט נישט זיין אויף די חשבון פון זיין ארבעט, מעג מען אדער נישט? דאס איז אונזער שאלה תא שמע. לא יהבב באור ויאכל, ולא יכמר באדמה ויאכל, יכמר באדמה איז אויך אנווארעמען אין א הייסע ערד, ולא יפריך על גבי סלע ויאכל, זאלסט נישט smash ן אויף א אויף א ראק, שווערע שטיינער. אבל מפריך על יד היד ואוכל, אבער אין די הענט קען ער עס צעברעכן און אזוי עסן. און ממילא דא זעסטו אויך קלאר ליהוי באור ויאכל, זאגט גמרא התם נמי, משום ביטול מלאכה, הכא נמי מסתברא, ס'מוז זיין אז די ווארט דארט איז משום ביטול מלאכה, דאי סלקא דעתך משום מתיקה פירי, אויב די ווארט וואס מ'טאר נישט איז ווייל ס'מאכט עס taste ן בעסער, און יענער גייט עסן מער, סלע מאי מתיקה פירי איכא, וואסערע מין מתיקה פירי, בשלמא, roast ן, change די די makeup פון א זאך און דאס געבט עס אביסל א זיסערע טעם אויב דו גייסט roast ן די זאך, אבער האקן קעגן א שטיין וואס טוט עס אויף? על כרחך די פראבלעם פון די גאנצע ברייתא האט גארנישט צו טון מיט מתיקה פירי, ס'האט נישט מיט די סוגיא פון ענבים ודבר אחר, דאס האט צו טון מיט די fact אז ס'איז ביטול מלאכה און איך צאל דיך נישט אז דו זאלסט יעצט דא process ן דיינע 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 פירות דא. זאגט די גמרא, איז נישט קיין ראיה, די הכא נמי מסתברא, meaning ביסט גערעכט אז ס'קען זיין משום ביטול מלאכה, אבער די הכא נמי מסתברא איז נישט אמת, ווייל אי אפשר דלא ממתיק פורתא, ס'ווערט אביסל בעסער, סוף כל סוף די האקסט קעגן די שטיין, נעמסט אראפ עפעס א העכערע, ס'ווערט ווייכער, whatever איז, ס'ברענגט ארויס א געוויסע taste פון אינעווענדיג, יא אזוי ווי מ'זעט אז די מענטשן פאר יא די lemons פאר פאר די פאר מ'שניידט עס אויף איז קוועטשט מען עס פון אלע זייטן, איז בקיצור, האסט נישט געזען? עפעס cooking shows האסטו געזען. בקיצור איז קוק די מ'קוועטשט עס מ'ראולט עס אזוי, בקיצור אזא אזא מין idea. זאגט די גמרא תא שמע. פיין, וואס איז אונזער שאלה? לאמיר focus ן, ווייל אונז גיימער מאכן ממש א גרויסע left turn דא, so לאמיר לאמיר פארדעם, וואס איז אונזער שאלה איז מ'מעג roast ן די wheat וואס איך מעג עסן, און כ'מעג עס roast ן פארדעם, וואס דאס גייט זיכער מאכן מער edible און taste ן בעסער, אדער היות איך גיי עס גייט taste ן בעסער גיי איך עסן מער, איז דאס ענבים ודבר אחר אדער נישט ענבים ודבר אחר? תא שמע. פועלים שהיו עודרים בתאנים גודרים בתמרים בוצרים בענבים מוסקים בזיתים, ס'אלץ מיינט harvest ן, נאר יעדע פירא האט א אנדערע שם אין תנך ווי אזוי ס'הייסט די harvest ן, און משניות אויכעט, איז בקיצור אלץ מיינט די זעלבע זאך, הרי אלו אוכלים ופטורים זיי דארפן נישט נעמען קיין מעשר, שהתורה זכתה להם, ווייל זיי הייסן נישט א לוקח, יעצט אונז דארף מען פאלגן, אונז האבן שוין געזען די נקודה, און מען גייט צוריק קומען זייער שטארק צו די נקודה, און דאס איז אז א לוקח וואס קויפט פירות דארף נעמען מעשר, מה שאין כן די פועל, ער theoretically, נישט בעצם פילאזאפיש, איז ער א לוקח, ווייל פארוואס עסט ער? ס'איז נישט זיין פעלד, ס'איז נישט זיין פירות, און אין הכי נמי, איז ער באקומט, ער צאלט, meaning ער ווערט געצאלט פאר זיין ארבעט, אבער סוף כל סוף ס'איז אין די package דא, so איך וואלט עס געקענט אנקוקן ווי א געוויסע לוקח, אבער אפילו הכי ער דארף נישט נעמען קיין מעשרות, קיין תרומות און מעשרות, ווייל התורה זכתה להם, די תורה, ער עסט עס מדין תורה, ער האט עס נישט געקויפט דא, די תורה געבט אים די רעכט פאר דעם. okay. בפיתם לא יאכלו, אלא אם כן נטלו רשות מבעל הבית, זיי זאלן עס נישט עסן מיט ברויט, נאר אויב זיי האבן גענומען רשות פון די בעל הבית. okay. און ולא יספות במלח ויאכל, און מען טאר עס נישט עסן מיט זאלץ, איז אויב מען טאר עס נישט עסן מיט זאלץ, יעצט זאלץ איז זייער איז ענדליך צו די שאלה פון יהבב באור, ווייל זאלץ איז נישט נאך א זאך, יא מין זאלץ זאלץ איז דאך מפתח די taste פון די זאך אליין, אזוי ווי פייער, פייער ס'איז איך נוץ א אנדערע עלעמענט, אבער די פייער איז נישט א dip, ס'איז נישט דא דא קיין dip, ס'איז ס'ברענגט ארויס די עצם wheat, די זעלבע זאך לכאורה איז זאלץ, דאס איז וואס די גמרא, דאס איז ווי די גמרא קומט פון, די גמרא גייט אפפאלן פון דעם, אבער די גמרא, די גמרא איז צד אז איך צו ברענגען א ראיה פון זאלץ איז אויב דו קענסט זאלצן עפעס און זאלץ איז נישט בעצם א דבר אחר ווייל זאלץ איז מפתח די taste אליין, זאל איך מעגן פייער אויך? זאגט די גמרא ניין, מלח ודאי כענבים ודבר אחר דמי. פיין, האסט קיין ראיה. אבער אז מ'האט גע mention ט די ולא יספות במלח און מ'טאר נישט איינטונקען אין זאלץ, נישט אזוי פשוט. ורמינהי, השוכר את הפועל לעדור ולקשש תחת הזיתים. אז ער זאל טון ground work ארום די בוים. יא, מיט די branches, מיט די מיט די זאך, אונטער, shovel ען די קרקע אונטער די בוים, הרי זה לא יאכל. ער האט נישט קיין רעכט מדין תורה צו עסן, פארוואס? ווייל ער איז ארבעט במחובר שלא בשעת גמר מלאכה. יא, meaning אונז ווייסן מיר דאך אז ווען איינער ארבעט במחובר מעג ער נאר עסן בשעת'ן harvest ן, על כליך לא תיתן, בשעת אתה נושא כלים של בעל הבית דעמאלטס מעגסטו עסן, אזוי האבן מיר עס געזען אין די גמרא באריכות, איז אויב אזוי, דער פועל האט נישט קיין רעכט מדין תורה צו עסן. פיין. שכרו לבצור, שכרו למצוק, שכרו ללקוט, ללקט, בקיצור די אלע זענען harvest ן געוויסע אנדערע פירות, הרי זה אוכל ופטור, ער קען יא עסן, ער דארף נישט נעמען קיין תרומת ומעשר שהתורה זכתה להם, קצץ אחת אחת, פיין, זכתה להם. נקודה. פיין. וואס איז דא געשטאנען? basically די הלכה וואס האבן מיר געוואוסט ביז יעצט, אז א פועל ווען ער ארבעט במחובר שלא בשעת גמר מלאכה טאר ער נישט עסן, און ווען ער ארבעט במחובר בשעת גמר מלאכה מעג ער יא עסן. beautiful. קצץ. וואס איז אויב ער האט זיך אויסגענומען מיט די בעל הבית אז ער גייט האבן א רעכט צו עסן? איז אחת אחת יאכל שתיים שתיים לא יאכל. אז ער מעג עסן איינס אויף אמאל נישט צוויי אויף אמאל. וסופת במלח ויאכל. און ער קען עסן מיט זאלץ. יא סופת, אונז גיימיר ניצן די ווארט סופת אסאך. סופת מיינט ער טונקט עס איין אין זאלץ. יעצט זאגט די גמרא אהיי. אונז האמיר דא צוויי cases. לאמיר רעדן פון די צוויי לעצטע cases ווען איינער האט א רעכט צו עסן כאילו. איינער, ס'איז דא איינער וואס האט א רעכט צו עסן ווייל תורה זיכט להם. איז דא איינער וואס האט א רעכט צו עסן ווייל ער האט קוצץ געווען, ער האט זיך אויסגענומען פארדעם אין די terms אז ער גייט עסן. איז איינער וואס איז געשטאנען אז איינער וואס האט זיך אויסגענומען די terms ער מעג עסן, מעג עסן איינס אויף אמאל, ער טאר נישט עסן צוויי אויף אמאל. whatever reason מ'גייט אריינגיין אין א מינוט. אבער ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא איינער וואס עסט ווייל די תורה זאגט אים ער קען עסן, ס'איז דא איינער וואס זאגט וואס קען עסן ווייל די בעל הבית זאגט ער קען עסן. צוויי אנדערע אנדערע סיבות פארוואס ער מעג יעצט עסן. ס'איז געשטאנען נאכדעם אז מ'מעג איינטונקען מיט זאלץ. ווער מעג איינטונקען מיט זאלץ? דער וואס די בעל הבית האט אפגערעדט אדער דער וואס די תורה האט אפגערעדט? זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין מ'רעדט פון דער וואס די בעל הבית האט אפגערעדט ווייל דו האסט געמ. אויב איך האב געזאגט אז איך מעג אויב איך האב זיך אויסגענומען מיט דיך אז איך מעג עסן, און meaning אין מיין terms שטייט איך מעג יעצט איך מעג עסן, מעג איך עסן נארמאל. יא, איז נישטא קיין סיבה זאלסט מיך נישט לאזן עסן זאלץ. אויב איך נישט אין מיין terms אז איך מעג עסן lunch, איך מעג נישט עסן קיין lunch מיט זאלץ וואס מיר חשק, אוודאי מעג איך יא. און ס'קען נישט זיין אז מ'רעדט דא פון די קצץ. מוז זיין אז מ'רעדט דא פון וואס די תורה זיכט זיך נעמען. תורה זיכט זיך נעמען יספות במלח, יספות במלח, בכלל פון די סתירה. לאמיר זען. זאגט די גמרא, אהיי, אילימא אסיפא כיון דקצץ, כל היכא דבעי ליכול. אויב איך אויב איך האב זיך אויסגענומען אז איך מעג עסן פון די פירות וואס איך שנייד, איז דאס א הסכם וואס אונז ביידע האבן געמאכט, עסן נארמאל מיינט עסן אזוי ווי איך וויל, איך מעג עסן ווי איך וויל, מעג איך נעמען מיט זאלץ אויך, האסט נישט קיין רעכט מיך יעצט צו stop ן פון עסן מיט זאלץ, אונז האבן דאך אויסגערעדט אז איך מעג עסן. אלא לאו ארישא, וואס די תורה זיכט להם איז דאך ביטער, ווייל דעמאלטס שטייט דאך דא אז מען מעג יא נעמען סופת במלח, און אונז האבן דאך געזען פריער אז לא יספות במלח, איז ורמינהי דאך א געפערליכע סתירה אמר אביי, לא קשיא. כאן בארץ כאן בחוץ לארץ. איז אביי קומט אריין מורא'דיג שיף. איז דעמאלטס איז רבא גייט גייט גראדע מיטגיין מיט אים, סאו ס'איז נישט אזוי שיף. אביי זאגט אז בעצם די גאנצע focus דא איז אין די wrong פלאץ. די סיבה דא פארוואס מען מעג עסן איינס און נישט צוויי, און פארוואס מלח, די גאנצע זאך, האט גארנישט צו טון מיט די רעכטן וואס די תורה געבט פאר א פועל. די גאנצע לא יספות במלח לכתחילה וואס אונז האבן געלערנט אין די ערשטע ברייתא, אונז האבן געזען לא יספות במלח ויאכל, וואס האבן אונז געלערנט וואס מיינט לא יספות במלח? אזוי ווי די גמרא מסביר געווען, ודאי ענבים ודבר אחר דומה, אז דאס איז א דין אין אין די רעכטן וואס א פועל האט צו עסן, ער טאר נישט עסן צופיל, מעג נישט נעמען זאלץ וואס גייט מאכן זיין appetite גרעסער, נו שייכות. סאו מיט די, אונז ווייסן מיר די גאנצע צייט אז א פועל מעג עסן ער דארף נישט נעמען קיין מעשר ווייל תורה זיכט זאל נעמען און נישט ווי אלקיך, די רגע וואס ער עסט מיט זאלץ איז א איז א קביעות סעודה, ס'איז א קביעות, די ווארט פון מעשר איז אויב ס'האט א קביעות אדער נישט, נארמאל ווען איינער איז אייגענע זיין אייגענע פירות, מיין אייגענע פירות, ווער איך ערשט מחיוב ווען איך ברענג עס אריין אינדערהיים, ווייל דעמאלטס איז דא א קביעות אין דעם. אבער ווען א לוקח קויפט עס איז דא א קביעות, ווען ער קויפט עס דאס איז אים קובע, א פועל עסט א תורה זיך צו נעמען, אבער אויב דו גייסט דיך יעצט דא אוועק זעצן און מאכן dips און טינקן און מאכן, דאס איז א דאס איז קביעות, און וועגן דעם קען זיין דו מעגסט עסן מיט דעם פועל, אבער דו קענסט נישט עסן מיט דעם טבל, ווייל ס'איז טבל מעגסטו נישט עסן מיט זאלץ. איז וועגן דעם אזוי, די ברייתא וואס זאגט אז מען מעג יא עסן מיט זאלץ, רעדט אין חוץ לארץ ווי מען איז פטור פון תרומות ומעשרות, די ברייתא וואס זאגט אז מען טאר נישט עסן מיט זאלץ רעדט אין ארץ ישראל ווי מען איז מחיוב אין תרומות ומעשרות וועגן דעם טארסט נישט עסן מיט זאלץ. פארשטענדליך? בקיצור, די צוויי ברייתות, אונז האבן געהאט א סתירה צוויי ברייתות, צו א פועל מעג עסן זיין whatever איט איז מיט זאלץ אדער נישט, איין ברייתא זאגט אז יא איין ברייתא זאגט אז נישט, אונז האבן אפגעלערנט די ברייתא זאגט אז נישט, וועגן ס'האט א דין מיט א פועל מיט די בעל הבית א בין אדם לחבירו'דיגע הלכה. ס'איז אז די בין אדם לחבירו צו דו גייסט ענדן אפ עסן מער, אביי זאגט ס'האט נישט מיט דעם, ס'איז בין אדם למקום, ס'איז טבל, אויב דו גייסט עסן מיט זאלץ ווערט עס מחיוב במעשר, מעגסטו נישט עסן, איי וואס איז מיט די ברייתא וואס זאגט אז מ'מעג יא, יענע ברייתא רעדט אין חוץ לארץ. אמר רבא, מי איכא מידי דבארץ איז אמר אביי לא קשיא כאן בארץ כאן בחוץ לארץ, בארץ קבעה תפיסה, די תפיסה איז קובע און וועגן דעם איז מחיוב במעשר, בחוץ לארץ לא קבעה תפיסה, אין חוץ לארץ איז די תפיסה, די סופת במלח, איז נישט קובע למעשר. זאגט די גמרא, אמר רבא מי איכא מידי דבארץ קבעה תפיסה מדאורייתא, ובחוץ לארץ לא קבעה תפיסה ומותר לכתחילה, רבא זאגט אז נישט אזוי ארבעט מצוות דרבנן. מצוות דרבנן ארבעט אז אין ארץ ישראל איז דא א חיוב לכתחילה, meaning לאמיר זאגן ארץ ישראל איז עפעס א. א חיוב לכתחילה און אפילו בדיעבד איז מעכב, און אין חוץ לארץ לאמיר זאגן אז די הלכה זיין אז לכתחילה אוודאי טאר מען עס נישט טון, אבער אויב האסט עס געטון איז בסדר, ווייל אזוי גייט א דרבנן, א דרבנן גייט קוים א תיקון דרבנן קען דאורייתא תיקון, און ממילא אויב ס'איז דא א קאנצעפט פון מעשר פון חוץ לארץ וואלט מען עס נישט געמעגט טון לכתחילה, וואס קומט מיך זאגן בדיעבד אפשר אז לא יספות במלח, אבל אם ספת איז בסדר, דאס וואלט איך accepted, זאגט רבא, אבער אז אין ארץ ישראל טאר מען נישט, אפילו בדיעבד, מען טאר נישט, טארסט נישט סופת זיין במלח, און אין חוץ לארץ מעגסטו לכתחילה סופת זיין במלח, נישט די ארבעט מצוות דרבנן, און ממילא אויב מדרבנן איז מען מחיוב צו נעמען מעשרות, מען דארף נעמען מעשרות, איז דעמאלטס וואלט צוויי יא געוואלט דארפן קובע זיין מעשר דרבנן און מען וואלט נישט געטארט, אויב דו וואלסט געטון בדיעבד מעגסטו, אבער ס'שטימט נישט אז דא טאר מען נישט אפילו בדיעבד און דא מעג מען לכתחילה. איז זאגט רבא אזוי. אלא אמר רבא, okay ערשט לאמיר זאגן אויסווענדיג וואס רבא זאגט, זאגט רבא אזוי, אז מען רעדט ביידע אין ארץ ישראל, ביידע איז יא מחיוב אין מעשר, און רבא איז מסכים צו אביי אז די נקודה דא איז מעשר, די נקודה איז נישט דא די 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 ענבים ודבר אחר, נאר ער זאגט אזוי, א פועל איז אזוי, א לוקח, א לוקח וואס ערשט אזוי, איינס, איין איין קערעלע, איין טרויב אויף אמאל איז נישט קיין פראבלעם, קיינמאל נישט. ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל דאס איז נישט קיין קביעות, קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט, מ'איז נישט קובע א סעודה אדער א אכילה אויף איין טרויב, איז איינס, קענסטו טונקן אין זאלץ, קצץ, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. די חילוק וואס גייט דא זיין איז, צווישן א פועל וואס עסט מדין תורה, ווייל תורה זיכתה לו, און צו איינער וואס עסט אלץ קצץ, ווייל איינער וואס עסט אלץ קצץ איז א לוקח, right? ווען איך, פשט איז אזוי, מ'רעדט פון די זעלבע פועל וואס עסט די זעלבע טרויב, אבער ער האט זיך געהאט אויסגענומען מיט די בעל הבית פארדעם אז ער גייט עסן, איז די פראבלעם איז, דיין זיך אפרעדן מיט די בעל הבית האט דיך יעצט קאליע געמאכט, ווייל יעצט האסטו עס געטוישט פון דעם אז התורה זיכתה לו, צו א agreement וואס דו האסט צווישן דיך און די בעל הבית, און דאס האט דיך געמאכט א לוקח. וועגן דעם וועגן דעם די הלכה גייט זיין אזוי, א פועל וואס עסט מדין תורה קען עסן צוויי אויף אמאל. ער טאר נישט איינטונקען אין זאלץ, דאס איז ער מסכים, דאס איז ער מסכים צו אביי, ער טאר נישט איינטונקען, ווייל איינטונקען גייט עס מאכן א קביעות, און צוויי איז א קביעות, איז מעגסט נישט איינטונקען, אבער אן איינטונקען מעגסטו עסן צוויי אויף אמאל. יא? פארוואס? ווייל צוויי אויף אמאל, ווייל צוויי אויף אמאל אן איינטונקען, תורה זיכתה להם. דו עסט נישט דא אלס לוקח, דו עסט אלס תורה זיכתה להם, קענסט עסן טויזנט אויף אמאל, כ'קער נישט. דו עסט ווייל די תורה האט דיך מזכה געווען, קענסט עסן וויפיל דו ווילסט. אבער אויב דו האסט קוצץ, זאלץ טארסטו אבער נישט, ווייל זאלץ גייט דיך מאכן א קביעות, און די קביעות גייט דיך מאכן א פראבלעם. קביעות זאלץ עסן מער אדער? ניין, ווייל די וועג ווי אזוי דו עסט, מיט מאכן א סעודה דא אינמיטן פעלד, דאס גייט מאכן א קביעות, און די קביעות גייט דיך מחייב זיין במעשר. יעצט, קצץ ביסט א לוקח. איז אויב דו ביסט א לוקח, איז אפילו דו האסט נישט סופת געווען טארסט נישט עסן צוויי, ווייל א לוקח אייביג צוויי, אונז האבן דאך געשמועסט אז א לוקח איינס איז נישט קיין פראבלעם צוויי איז א פראבלעם, איז וועגן דעם קצץ אחת אחת יאכל שתיים שתיים לא יאכל, אפילו ער האט נישט סופת געווען, ווייל די די שתיים איז די פראבלעם ווייל דו ביסט א לוקח, אויב דו עסט אלס דיין אייגענע קציצה ביסטו א לוקח ביסטו מחיוב במעשר. לאמיר זען אינעווייניג. אלא אמר רבא בין בארץ בין בחוץ לארץ, נישטא קיין חילוק. חדא לא קבעה תפיסה תרתי קבעי תפיסה. number one. יא number one איז אז איינס איז נישט קיין חילוק צו די האסט סופת געווען במלח אדער נישט, איינס איז נישט קיין קביעות, איינס מעג יעדער עסן אפילו במלח, צוויי טאר מען נישט עסן במלח ווייל מלח איז א קביעות, so קיינער טאר נישט עסן צוויי במלח, בין קצץ בין לא קצץ, א פועל תורה זיכער נישט קיין נפקא מינה, דו גייסט עסן מיט מלח איז עס קובע למעשה און דאס איז א פראבלעם. קצץ, בין ספת ובין לא ספת, אחת אחת יאכל שתיים שתיים לא יאכל, יא אבער קצץ איז איז שוין נישט קיין נפקא מינה צו דו האסט געלייגט זאלץ אדער נישט, ווייל קצץ ביסטו געווארן א לוקח, א לוקח טאר נישט נעמען צוויי, ווייל דעמאלטס איז ער מחיוב און דעמאלטס ווערט עס טבל. לא קצץ ולא ספת, אויב ער איז א נארמאלע פועל וואס האט נישט קוצץ געווען און נישט סופת געווען, איז דעמאלטס אוכל שתיים שתיים. ספת, אחת אחת אוכל שתיים שתיים לא יאכל. און יעצט again, איך stress אז די ווארט איז נישט אלץ בין אדם לחבירו, וועגן אף על גב דנטל רשות מבעל הבית אז ער קען איינטונקען אין זאלץ, אבער היות דאית בהו למעשר, ווען איינער עסט צוויי, אדער, I'm sorry, נישט ווען איינער עסט צוויי, ווען איינער עסט מיט זאלץ, איז דעמאלסט איז דא א פראבלעם, ווען איינער איז סופת במלח איז דא דא א פראבלעם אז ס'ווערט טבל, ווייל ס'איז דא דא א קביעות, איז די איתבלי למעשה וקובע ספיסה. און דאס איז די פראבלעם. איין מינוט, hold on, מ'וויל עס איבעררעדן נאכאמאל. איז סתם אזוי, דאס וואס מ'זאגט די גאנצע צייט אז צוויי איז א פראבלעם, תרתי דקבע ספיסה מנלן, וויאזוי ווייס איך אז צוויי איז עס סופת איז א פראבלעם? אמר רב מתנא דאמר קרא כי קפצו ממקום מגורנו, אז ווען מ'נעמט צאם מיעוט רבים שניים, הייסט עס א גורן, א גורן איז א קביעות, און ס'ווערט מחויב במעשר. To wrap it up. Okay, וואס איז אונזער שאלה געווען אויב מ'מעג roast ן ווייץ אויף א פייער צו דאס הייסט ענבים מדברך אדער נישט. אונז האבן נישט קיין תירוץ אויף דעם. Okay? איך ווייס נישט. למעשה אונז האבן אונז האבן געברענגט א ברייתא וואס האט געזאגט מען טאר נישט ווען א פועל עסט טאר ער נישט זיין סופת במלח. האט מען געפרעגט אז דא אנדערע ברייתא וואס מעג יא זיין סופת במלח. און יענע ברייתא וואס זאגט מען מעג זיין סופת במלח האט אויך געגעבן א חילוק צווישן א פועל וואס עסט מדין תורה זיכסלעם און איינער וואס איז קוצץ. איז געווען א מחלוקת אביי ורבא לאמיר focus ן אויף רבא. האט רבא געזאגט די ווארט איז אזוי. ווען איינער עסט ווייל תורה זיכסלעם, לאמיר געבן אפאר rules across the board. א פועל דארף נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות, דאס האבן מיר געזען טויזנט מאל, א פועל דארף נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות, אפילו א לוקח די זעלבע צייט וואלט יא געדארפט נעמען תרומות ומעשרות. יעצט, א פועל דארף נישט נעמען תרומות ומעשרות, אבער אויב דער פועל איז קובע אויף א אופן וואס איז ממש אכילת קבע, איז דעמאלטס דארף ער אויך נעמען תרומות ומעשרות, ער קען נאר עסן אן קיין תרומות ומעשרות אויב ער עסט אויב עס איז נישט ממש א קביעות. וועגן דעם, אויב עסט ער וועגן דעם אויב עסט ער צוויי טרויבן מיט זאלץ איז עס א קביעות. Anyone וואס עסט צוויי מיט זאלץ איז עס א קביעות און איינס איז נישט קיין קביעות. So across the board לוקח אדער א פועל סיי צו דו עסט אלץ קציצה סיי דו עסט אלץ פועל אויב ס'איז איינס איז נישט קיין פראבלעם. סאו איינס גייסטו אייביג מעגן עסן. און דאס וואס איך האב געזאגט אין א ברייתא אז סופת במלח רעדט פון איינס און וועגן דעם מעג ער, כ'האב נישט קיין פראבלעם מיט אים. So לאמיר, he is out of the way. די אנדערע ברייתא וואס זאגט אז מען טאר נישט, ער רעדט איז אזוי. אויב ס'איז צוויי, so לאמיר יעצט נאר רעדן פון צוויי. צוויי, א פועל מעג עסן וויפיל ער וויל, ער קען עסן טויזנט. ווי לאנג ער איז נישט סופת במלח. ווייל די התורה איז זיכסלעם, איז ער פטור פון נעמען תרומות ומעשרות, און ער אליין האט נישט געמאכט דא קיין עקסטערע קביעות, מעג ער עסן שתיים שתיים. מה שאין כן איינער וואס איז קוצץ ווערט א לוקח, ווייל ער עסט נישט מדין תורה זיכסלעם, ער עסט וועגן א הסכם וואס ער האט מיט די בעל הבית, איז ער א לוקח, טאר ער נישט עסן צוויי. ס'האט נישט מיט סופת נישט, ער טאר נישט עסן צוויי. Beautiful. זאגט די גמרא תנו רבנן. פרות המרחסות בתבואה. So אונז גיימיר יעצט צוריק צו די סוגיא פון לא תחסום שור בדישו. פיין. אונז גייען מיר back and forth די גאנצע צייט. די צוויי דינים זענען זייער connected, אז דאס אז מען דארף לאזן, די גמרא נעכטן האט ארויסגעלערנט ממש איינע פון די צווייטע. דאס אז די פועל מעג עסן בשעת'ן ארבעטן און דאס אז א אקס מעג עסן בשעת'ן ארבעטן, זענען ביידע בעצם א חלק פון די זעלבע הלכה, און וועגן דעם האלט מען, מען לערנט ארויס די הלכות איינס פונעם צווייטן. איז דא, די פרות זענען מרחסות בתבואה. וואס מיינט דאס? So, ס'מיינט אז אונז ווייסן אז בתלוש נישט איז קען מען עסן, לאמיר רעדן פון א שור, לא תחסום שור בדישו, וואס איז דישא? דישא איז דרעשן, און דאס מיינט אז מען נעמט די תבואה, מען לייגט עס אראפ אויף די ערד, און א אקס גייט אויף דעם מיט עפעס א גרויסע איך ווייס א האלץ וואס האט אייזן אונטער דעם whatever איז, און דאס separate די די שאלעכץ פון די, נישט די בעצם די שאלעכץ, די גאנצע stalks פון די תבואה, פון די קערעלעך. דאס איז דישא, און נאכדעם וואס מען עס איז separated, נאכדעם גייט מען עס ארויפווארפן אין די ווינט, און די ווינט גייט טון ווייטער די ארבעט, ס'איז דא כל מיני עבודות השדה. פיין. יעצט, אבער דאס איז א חלק פון די process. די, סיי די שור און סיי די פועל מעגן נאר עסן ביז ווי לאנג די process איז געענדיגט. איינמאל די process איז געענדיגט האבן זיי שוין נישט קיין רעכט צו עסן. וואס איז נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט די process? So איינער בעצם נעמט ארויס זיין זיין נאך ס'פארטיג, so ער האט אין זיין warehouse די פארטיגע סחורה שוין, ער נעמט פון דארט ארויס א פונט, ער ווייקט עס אין וואסער, אזוי פלעגט מען טון, מ'פלעגט ווייקן אין וואסער, נאכן ווייקן אין וואסער איז געווארן זייער soft, ווייל ס'איז דא א inner שאלאכץ וואס דאס קומט נישט אראפ פון די דישא מיט אלע זאכן, און ער ווייקט עס אין וואסער, ער roast עס אין די oven, נאכדעם לייגט מען עס צוריק אונטער די שור. איז דאס איז שוין לאחר גמר מלאכה, דאס בעצם האט נישט קיין שור רעכט צו עסן, ווייל דאס איז שוין לאנג לאנג געווען גמר מלאכה. So דאס איז עפעס א צווייטע מין דישא וואס מענטשן האבן ליב צו מאכן, אבער דאס איז נישט די דישא וואס די תורה רעדט פון, וועגן דעם די שור האט נישט קיין רעכט צו עסן פון די דישא. על כל פנים וואס ס'מיינט איז איך האב נישט קיין איסור פון לא תחסום שור בדישו אויף אזא מעשה. איז פרות המרחסות בתבואה איז number one. ועדשות בתרומה ומעשר, so דא רעדט מען פון נארמאלע stalks. פון תרומה און מעשר, so אויב איינער נארמאל תרומה און מעשר איז מען דאך נאר מחיוב צו נעמען נאך גמר מלאכה, אבער דער מענטש האט דא גענומען תרומה און מעשר פריער און מען מעג, און איז ער האט גענומען תרומה און מעשר פון גאנצע stalks, און נאכדעם איז יעצט דער שור איז דש תרומה און מעשר, איז די הלכה איז אין עובר משום בל תחסום. איז נישט דא, נישט פון דעם רעדט מען, איז רש י איז מסביר איין זאך, אבער תוס' מיין איך איז אביסל גלאטער, תוס' זאגט דישו, דישו ראוי לו, דישו מיינט דיין דישה, און מה שאין כן תרומה און מעשר איז ממון גבוה, ס'איז ממון גבוה נישט דא קיין איסור לא תחסום שור בדישו אויף דעם. איז די צוויי cases נישט דא קיין איסור לא תחסום שור בדישו, אבער מפני מראית העין, מענטשן קוקן, איז מביא בול מאותו המין, נעם אביסל פון דעם מין, ותולה לו בטרסקלין שבפיו, לייג עפעס א basket לעבן די מויל, און לייג פון דעם מין, דארפסט נישט לייגן צופיל, אבער לייג עפעס אז מענטשן זאלן זען אז ס'איז דא דא עפעס עסן, און דו ביסט off the hook. רבי שמעון בר יוחאי אומר, מביא כרשינים דארפסט נישט לייגן מאותו המין, קענסט ברענגן animal food וואס איז ביליגער, און ס'איז גראדע ביליגער, עס איז אויך געזונטער פאר די בהמה, איז נעם animal food, נעם כרשינים ותולה לו, שהכרשינים יפות לה מן הכל, די כרשינים זענען בעסער, ס'איז ביליגער, קיצור ס'איז גוט פאר יעדעם איינעם, ס'דארף נישט זיין מאותו המין, ס'איז כאילו ווען ס'וואלט געווען נארמאל לא תחסום שור בדישו קען זיין מ'וואלט נישט געמעגט לייגן כרשינים, ס'דארף זיין מין הראוי לו, מין נישט מין הראוי לו, ס'וואלט געדארפט זיין די מין וואס דו ביסט דש פון, יא בדישו, אבער פיין, ווי האלטן אונז דא? אה. וואס איז געשטאנען אין דער ברייתא? לאמיר focus ן. איז בעצם די ברייתא גיבט א general rule. אז ווי ס'איז נישט דא, אז אמאל איז נישט דא קיין איסור לא תחסום שור בדישו ווי דו ביסט נישט מחיוב, ווייל לאמיר זאגן אדער ס'איז אלס נאך גמר מלאכה, אדער ווייל ס'איז תרומה ומעשר, וואס זאלסטו טון? לייג אביסל מאותו המין אויפן אדער אויפן האלז, אדער לויט רבי שמעון לייג כרשינים, לחיים טובים לשלום, וואס יוצא געווען די מראית עין און beautiful. גמרא ורמינהי, דא איז געשטאנען אז תרומה און מעשר איז נישט דא קיין פראבלעם פון לא תחסום שור בדישו, פרות המרחזות בתבואה, אז פרות וואס זענען מרחזות בתבואה ועדשות בתרומה און מעשר איז יא עובר, I'm sorry, פרות המרחזות בתבואה, אין עובר משום בל תחסום, ועדשות בתרומה און מעשר, יא עובר משום בל תחסום, דאך געפערליך. שטייט דאך ממש פארקערט, ונכרי הדש בפרות של ישראל, אינו עובר משום בל תחסום, א גוי וואס נוצט א אידישע אקס און ער אקערט זיין אייגענע פעלד, איז נישטא קיין פראבלעם פון לא תחסום. ישראל הדש בפרות של נכרי, א איד נוצט א גוי'אישע אקס און ער אקערט זיין פעלד, איז יא עובר משום בל תחסום. בקיצור, ס'איז א איסור אויף די גברא. על כל פנים, דאס איז נישט אונזער point יעצט, אונז וויל מיר focus ן קשיא תרומה אתרומה קשיא מעשר אמעשר. אונז האמיר געזאגט אין די ערשטע ברייתא אז א אקס וואס איז דש בתרומה און מעשר איז נישט דא קיין איסור פון לא תחסום שור בדישו. יא, אז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין, דא שטייט אין די ברייתא אז יא דא פראבלעם לא תחסום שור בדישו. דאך א געפערליכע סתירה. זאג מיר אזוי, בשלמא תרומה אתרומה לא קשיא, כאן בתרומה כאן בגידולי תרומה. אלא מעשר אמעשר קשיא. וכי תימא מעשר אמעשר נמי לא קשיא כאן במעשר כאן בגידולי מעשר. בשלמא גידולי תרומה תרומה לגידולי מעשר חולין נינהו. דתנן גידולי טבל וגידולי מעשר שני חולין. אה. איז די גמרא זאגט אזוי. אונז האמיר א סתירה, תרומה און תרומה אתרומה מעשר אמעשר. אין די ערשטע ברייתא שטייט תרומה צו מעשר זענען פטור פון לא תחסום שור בדישו. meaning דו מעגסט יא מאזלען די שור. די צווייטע ברייתא שטייט אז ס'איז יא דא א איסור לא תחסום שור בדישו, וואס איז די תירוץ? זאגט די גמרא אזוי, ערשטנס כ'וועל מחלק זיין, תרומה איז זייער א easy solution, די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז אז תרומה איז כאילו ממון גבוה, רעדט פון תרומה, די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז תרומה איז נישט ממון גבוה, רעדט נישט פון עכטע תרומה, ס'רעדט פון גידולי תרומה, גידולי תרומה מיינט אז איך האב גענומען תרומה, נאכדעם וואס איך האב געטון איז איך האב איינגעפלאנצט די תרומה. איז דאס וואס גייט וואקסן איז תרומה מדרבנן, דאס הייסט גידולי תרומה, איז זייער beautiful, אז די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז ממון גבוה רעדט פון תרומה, די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז ממון הדיוט, בעצם און וועגן דעם טאר איך נישט מאכן לא תחסום שור בדישו, איך דארף לאזן די אקס עסן, איז ווייל ס'איז נישט עכט תרומה, ס'איז תרומה דרבנן, אויב ס'איז תרומה דרבנן איז פשט אז דער שור מדאורייתא האט א רעכט צו עסן, איז אויב אזוי איז beautiful, כאן בתרומה כאן בגידולי תרומה, איז זאגט די גמרא beautiful, טוט די זעלבע זאך מיט מעשר, וואס גייט דיך אן צו טון מיט מעשר? גמרא איך האב נישט קיין פראבלעם צו טון די זעלבע זאך מיט מעשר, די איינציגע זאך איז אז גידולי מעשר האט נישט קיין דין ווי מעשר, אפילו דו וואלסט געזאגט אז מעשר איז הייסט נישט בדישו for some reason or another, אבער גידולי מעשר האט נישט קיין דין פון מעשר, ס'איז אפענע משנה וואס שטייט גידולי טבל וגידולי מעשר שני חולין, זיי האבן א דין פון חולין, און ממילא איז עס נישט איז עס נישט מעשר, אויב ס'איז נישט מעשר האסטו א פראבלעם. זאג מיר אלא לא קשיא. פיין, איז די תירוץ גייט נישט זיין גידולי תרומה מיט גידולי מעשר, די תירוץ גייט זיין לא קשיא, הא במעשר ראשון, הא במעשר שני. meaning אזוי, תרומה תרומה גייט מען טאקע ווייטער ענטפערן דאס איז תרומה דאס איז גידולי תרומה, און און מעשר המעשר גייט מען זאגן, מען רעדט פון מעשר שני, I'm sorry, הא במעשר ראשון, דאס וואס עס שטייט אז מען מעג יא עסן איז מעשר ראשון, מעשר ראשון איז ממון הדיוט. מיין 10% פון מיין produce דארף איך געבן פאר די לוי, די לוי עסט עס, ער קען עס אפילו מיך, whatever, איך קען עס עסן, ס'איז נישט קיין ממון גבוה, מעשר שני, בפרט לויט ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז מעשר שני איז ממון גבוה, מעשר שני דארף דארף מען עסן נאר אין ירושלים, so מעשר שני האט א געוויסע קדושה, און מען קען עס נישט סתם נוצן איבעראל, מען קען עס נישט אפילו אין ירושלים, בקיצור ס'איז ס'איז ממון גבוה, ס'האט אסאך אסאך הלכות, איז איז וועגן דעם וועל איך זאגן אז beautiful, דארט ווי ס'שטייט אז אז א בהמה האט, ס'איז נישט דא קיין, די ערשטע ברייתא אז אז ס'האט א דין פון ממון גבוה רעדט פון מעשר שני, די צווייטע ברייתא זאגט אז ס'איז דין פון ממון הדיוט רעדט פון מעשר ראשון, דאס איז תירוץ number one. זאגט די גמרא, ואיבעית אימא א צווייטע תירוץ, הא והא במעשר שני, ולא קשיא הא ר' מאיר הא רבי יהודה, ס'איז דא א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, הא ר' מאיר דאמר מעשר מעשר שני ממון גבוה, הא רבי יהודה דאמר מעשר שני ממון הדיוט, ס'איז דאך דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר רבי יהודה אין מסכת קידושין, אויב מעשר שני איז ממון גבוה אדער ממון הדיוט איז beautiful. די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז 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 ס'איז א פראבלעם רעדט איז אזוי, תרומה בלייבט מען כסדר מיט אונזער תירוץ, דאס איז תרומה און דאס איז גידולי תרומה. וואס איז מיט מעשר? וועל איך זאגן אזוי, די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז מעשר איז מעשר הייסט ממון גבוה וועגן דעם האט די שור נישט קיין רעכט צו עסן, יענץ איז לויט ר' מאיר וואס זאגט אז מעשר שני ממון גבוה. צווייטע ברייתא איז לויט ר' יהודה וואס זאגט מעשר שני ממון הדיוט, איז beautiful. זאגט די גמרא. איך וועל דיך דא אריינהאקן, סתם, לכאורה די הערה וואלט געדארפט זיין all the way on top, היכי דמי, ווי קען זיין אזא זאך אז דא stalks וואס האבן א דין פון תרומות ומעשרות, תרומות ומעשרות נעמט דאך ערשט אסאך שפעטער, גמרא כגון שהקדימו בשיבולים, אז ער האט גענומען מעשר, תרומות ומעשרות ווען ס'איז נאך געווען שיבולים ווען ס'איז נאך געווען stalks. קענסט צומאכן די parentheses יעצט. זאגט גמרא ולרבי יהודה, נאכאמאל, אונז האמיר איינגעזעצט, אונז האמיר איינגעזעצט אז אונז האבן איינגעזעצט די ברייתא וואס זאגט אז די אקס מעג יא עסן, גייט לויט רבי יהודה וואס זאגט מעשר שני ממון הדיוט. no problem. ממון הדיוט. אויב ס'איז ממון הדיוט איז די אז ניין די אקס איז מיך אז איך מוז לאזן די אקס עסן רעדט פון אז איך מוז לאזן די אקס עסן איז ממון הדיוט. ממון הדיוט. איז די ברייתא זאגט איך מוז איך זיך מוז לאזן עסן ער רעדט פון ממון הדיוט. ס'איז דא א technical issue. Technical issue איז אז מ'איז אינדרויסן פון ירושלים. מעשר שני מעג מען נאר עסן אין ירושלים. איז אויב אזוי דו קענסט האלטן ממון הדיוט פון היינט ביז מארגן. אבער מעשר שני מעג נישט געגעסן ווערן, א מענטש א בהמה איך קער נישט. ס'מעג נישט געגעסן ווערן אינדרויסן פון ירושלים. איז אויב אזוי קען זיין מצד לא תחסום שור בדישו אפשר וואלסטו אים געדארפט לאזן. אבער ווי מעג ער עסן זיך אינדרויסן פון ירושלים? רבי יהודה והא בעי חומה. פיין, מיר מוזן ענטפערן כגון שדש לפנים מחומת בית פייגי. מוז מען רעדן, מען רעדט טאקע אינעווענדיג אין די חומה פון ירושלים. איבעית אימא, לא קשיא, כאן במעשר ודאי, כאן במעשר דמאי. א אנדערע תירוץ, מען גייט נישט אריין קיין מחלוקת'ן פון ר' מאיר און רבי יהודה, אלץ גייט לויט ר' מאיר, אז מעשר שני איז ממון גבוה. איז אויב אזוי וואלט בעצם נישט געדארפט זיין קיין פראבלעם פון דעם סך שמשו בדישו, ווייל ס'איז ממון גבוה, אזוי ווי תרומה, ס'איז ממון גבוה. וואס איז מיט די צווייטע ברייתא וואס זאגט אז אז ס'איז יא דא א עדות, מ'רעדט פון דמאי. וואס מיינט דמאי? ווען איינער קויפט תבואה פון עם הארץ, פירות פון עם הארץ, די הלכה איז אז אונז קען מיר assume ען אז ער האט גענומען תרומה, אבער מעשר בין איך נישט אזוי זיכער, וועגן דעם דארף מען נעמען מעשר לחומרא. איז דא רעדט מען אז ער האט גע דא רעדט מען פון מעשר שני, איז ביידע רעדט פון מעשר ביידע רעדט פון מעשר שני, און ביידע גייט לויט דעם ר' מאיר וואס האלט מעשר שני ממון גבוה, נאר דאס איז מעשר שני וודאי, און דאס איז מעשר שני של דמאי. Beautiful. זאגט מיר השתא להכי, בתרומה תרומה נמי לא קשיא. אז אויב אזוי איז beautiful, דארף מען נישט ענטפערן דאס איז תרומה דאס איז די גידולי תרומה, איז וויל מען דאך אלץ האבן אויף איין page, אויב מען קען האבן תרומה מעשר אויף די זעלבע גאנג איז סאך געשמאקער, אזוי זאלסטו נישט דארפן, מאכסט איין גרויסע אוקימתא, די ערשטע ברייתא רעדט פון proper תרומות און מעשרות, און דאס האט א שור נישט קיין רעכט צו עסן, וועגן דעם איז נישטא קיין פראבלעם פון לא תחסום שור בדישו, און די צווייטע ברייתא רעדט פון פון ווי הייסט עס פון פון דמאי, פון מעשר און תרומה של דמאי, און וועגן דעם איז דארף איך אים יא לאזן עסן. זאגט די גמרא, השתא להכי, תרומה תרומה נמי לא קשיא, כאן בתרומת ודאי, כאן בתרומת דמאי. זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט אמת. בשלמא מעשר דמאי איכא, אלא תרומת תרומת דמאי מי איכא, איז דאך נישט אמת. וואס איז די גאנצע תקנה פון דמאי? די גאנצע תקנה פון דמאי איז איך זאג עם הארצים נעמען נאר תרומה, אבער זיי געבן נישט קיין מעשר. איז אויב אזוי תרומה, נישט דא אזא זאך תרומת דמאי, מען נעמט נישט קיין תרומה נאכאמאל פון דמאי. דמאי וואס מ'דארף נעמען מעשר לחומרא אזוי ווי די בריסק איז דארט, איז למעשה דארט איז מדינא דגמרא וואס מ'דארף טון, אבער אבער דאס איז נישט תרומה, תרומה נעמט נישט. והתניא, אף הוא ביטל את הווידוי. אז מבטל געווען וידוי, וידוי מעשרות, וגזר על הדמאי, לפי ששילם כל ישראל וראו שלא מפרישין אלא תרומה גדולה בלבד. איז תרומה גדולה האבן די עם הארצים גענומען. אויב תרומה גדולה נעמען די עם הארצים איז נישט דא אזא זאך תרומה דמאי. קיינער נעמט נישט קיין תרומה דמאי. וחזל האבן זיך נישט מחייב געווען צו נעמען תרומת דמאי. זאגט די גמרא אלא לא קשיא, כאן בתרומת מעשר ודאי, כאן בתרומת מעשר דמאי. דאס וואס מיינט תרומה, אונז וויל מיר דאך, again, וואס איז אונזער אג'ענדע? אונז וויל מיר לייגן דא, אונז גיימיר לערנען נאך אפאר שורות, אונז וויל מיר, אונז וויל מיר לייגן תרומת מעשר אויף איין page, יא? אונז זענען נאך דא פאר די צייט. forty four. אונז וויל מיר לייגן תרומת המעשר אויף איין page. אויב אויב נישט, ביז יעצט האבן אונז געזאגט אז די ערשטע ברייתא רעדט פון תרומה, די צווייטע ברייתא רעדט פון גידולי תרומה, און די ערשטע ברייתא רעדט אדער לויט ר' מאיר און די צווייטע ברייתא רעדט לויט רבי יהודה, אדער איין, אונז האבן געהאט כל מיני תירוצים וויאזוי מ'איז אויפגעקומען, די גמרא וויל האבן ביידע אויף איין page, און וואס מ'גייט טון איז אזוי, די ערשטע ברייתא איז תרומת המעשר ודאי, און ערשט תרומת המעשר ודאי נישט קיין סאך משעבד אישה, די צווייטע ברייתא רעדט פון דמאי, איי ווי דא תרומה דמאי, מ'רעדט נישט פון תרומה proper, מ'רעדט פון תרומת מעשר, תרומת מעשר איז אז נאך דער לוי באקומט 10% פון די ישראל, דארף ער געבן 10% פון יענץ פאר די כהנים דאס הייסט תרומת מעשר, און דאס האט א דין פון תרומה, איז beautiful, די תרומת מעשר איז די צווייטע ברייתא רעדט פון תרומת מעשר של דמאי, און דא דאס איז דאס איז זיכער דא, יא? ווייל דער לוי האט דאך יעצט באקומען, ער האט יעצט באקומען מעשר פון דמאי, איז דארף ער געבן תרומת מעשר דמאי, איז די תרומת מעשר דמאי איז דאך נאר דרבנן, און ממילא איז מחיוב מן התורה נוסח שבדישה. זאגט די גמרא, בוא נעמען רב ששת. נו, אז איך האב נישט שכן אפשטאנען. פיין.